Welcome! You are watching AN Urdu English News channel. Let's move on to our new program. Assalamu alaikum. Turkish mosque is visible behind me. This mosque has been established in the Gießen, Germany since 1970. It is managed by the Turkish government itself. Like every year, this year too, this festival is being celebrated, in which the Turkish family and other people are participating. Various food and drink stalls have been set up in this fair. This festival is actually organized for the construction of a new mosque. Let's enter the festival. Come with me. Okay, come. Like every year, this year too, the festival was organized in Germany's oldest mosque, Gießen, in which various stalls for Turkish food were set up. The program continued from May 4 to May 5, 2024. And the large number of members of Turkish families participated. The stalls of games and drying extra were set up in it. It was a rich program in which the children showed great interest. A stall of games and drawing extra were set up in it. It was a rich program in which the children showed great interest, in which the Turkish families participated with great enthusiasm. Apart from Turkey, people from Arab, Pakistan and Afghanistan also participated. Various families and delicious foods, barbecue, pastries, and other kinds of Turkish foods and available in this festival. Wow! The gathering of pupils and families and friends together enjoy the festival. Evet, bugün camimizin kirmisindeyiz. Görüyorsunuz, çok kalabalık var.
Mustafa abi sen ne düşünüyorsun bu kirmis konusunda? Çok güzel. Hava da güzel, insanlar da güzel, yemekler de güzel. Harika. Çok güzel. Güzel bir ortamdayız. Gitip bir sene oldukça gerçekten de övgülerimizi dile getirmemizde fayda var. Gittik'teki tüm yönetimdeki arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Her yıl böyle bir kermeste bizleri bir araya getirmeleri özellikle hem toplumsal barışımıza katkı hem toplumsal kaynaşma. Hocam birçok vatandaşımız burada bugün toplandı. Birçoğunu da her zaman göremiyoruz. Burada bir hal olduk, burada görüştük. Ne söylemek istersiniz? Giysi'nde Türk ve Müslüman ailelerin buluşabildiği en büyük, en zengin ve en anlamlı bir toplantı. Gerçekten iyi düşündü ama bu işin maddi yönünün manevi yönü ister istemez bir kaynaşma, yakınlaşma oluyor. Bu bakımdan en büyük toplantı yani resmi toplantılar gibi Çarşımız pazar olsun diyoruz. Evet. Söyleyecek var mı? Ne söylemek isterseniz? Ceyda Hanım ne söylemek istersiniz Ceyda Hocam? Şu anki buradaki topluluk konusunda. Evet. Güzel miraslarımızda tekonu istiyoruz. Yolumuz açık olsun. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Was macht ihr hier? Können Sie uns kurz erzählen? Also, wir sind für unsere Cousine hier und versuchen für sie einen passenden Spender zu suchen. Die ist erkrankt und braucht unbedingt eine Transplantation. Ja, deswegen stehen wir heute mit unserer ganzen Truppe Cousinen und Cousins hier und versuchen alles in Bewegung zu setzen und geben unsere Hoffnung nicht auf. Wir würden Sie alle bitten, sich zu registrieren. Vielleicht kann man ja damit jemandem helfen. Dankeschön. Und haben Sie gedacht, dieser Tag hier, Sonntag, eigentlich ist jeder mit seiner Familie zusammen, aber trotzdem sind alle Leute hier. Was können Sie dafür sagen? Also wie gesagt, wir sind bereits seit 3 Tagen schon unterwegs und versuchen mit Rat und Tat jeden Einzelnen zu kriegen. Haben unsere Kinder, Familien alle zu Hause gelassen. Das wünsche ich niemandem. Wie gesagt, ich hoffe nur, dass wir durch unsere Mühe jemanden passendes finden werden. Es sind vor Ort 12 Millionen registrierter Menschen kein passender Spender gefunden worden. Okey, dankeschön. Evet, Semih Bey, bugün burada bulunan kirmise çok yardım ettiniz. Elinizden geleni esirgemiyorsunuz. Her zaman, her yıl aynı şeyi sizden görüyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Bir duygularınızı alabilir miyiz? Allah rica ederim. Elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyoruz burada. Burası bir hayır çarşısı. O yüzden biz de elimizden geldiği kadar bir hayır yapmaya çalışıyoruz. Hep beraber bu şekilde yardım ediyoruz camimize. Eyvallah. Sevgiler bu arada. Gençler, gelin bakalım gençler. Gel bakalım. Siz ne söyleyeceksiniz? Nasıl bir hava var bugün burada size göre? Çok güzel bir hava. Hava başlıyor. Hava iyi başlıyor. Güzel bir seversek. Hava çok güzel. Güzel olur. Tamam, hadi bakalım. Abicim ciddi olarak röportaj yapıyoruz. Abicim çekiyor, görüyor musun? Tamam. Teşekkür ediyorum. Hocam size söyle alalım.
hocam siz bir şeyler söyleyecek misiniz? Satışlarımız çok güzel gidiyor. Camilere destek oluyorlar. Allah razı olsun. Burada Pakistan, Afganistan, tüm Müslümanlar bir aradayız. Camilerimize destek oluyorlar. Yeni cami inşaatımızı başlatacağız. Biliye başlatacağız. Tüm Pakistan halkına selamlar. Eyvallah hocam. Çok teşekkür ediyorum. The festival is a good festival for Turkish families. Tuzamin together in enjoying. All stalls is full. Mr. Ayarjan, the boss of this mosque masjid management. Mr. Ayarjan, along with his mosque management, is managing the arrangement of the mosque very well. Okay. Also diese Wohltätigkeitsbasar ist für unser neues Moscheeprojekt gedacht, inshallah. Wir werden hier in unserem Gelände eine neue Moschee errichten. Es wird eine sehr schöne Moschee werden. Wie ihr seht, sind viele Menschen und spenden, kaufen Süßigkeiten oder Essen. Und für das Moscheeprojekt werden wir inshallah diese Spenden brauchen. Und von daher bin ich sehr glücklich, dass ihr hier seid. And for this, so much for this event. What's the purpose of this event? Das ist ein Wohltätigkeitsbasar. Hier werden Spenden gesammelt, hier werden Süßigkeiten gemacht. Das ist alles dafür gedacht, dass wir hier etwas Geld spenden können und Geld sammeln können. When this Moschee built up? Wir möchten das jetzt nach Kurban, inshallah, Kurban anfangen und brauchen Spenden. Jeder sollte das Moscheeprojekt spenden, inshallah. This Turkish Mosque in Germany has been established since 1970 under the auspices of Treaty Turkish government institution. Now the work of new construction of this mosque is starting, for which funds are being collected. This event is also a How did you like this fair? The new constructions of this Turkish mosque is expected to start after Eid. After the construction of this mosque, the mosque will be the largest mosque in the city. You can also actively participate in the constructions of this mosque. Okay, to participate, Khan Qadat, A News, Germany.